Ndiyintsindabadala. Ndikukuphupha kweyeza lamagqwirha. Isiqalekiso kwabo bantliziyo zizela ubuthi mna ndilixhoba lengcinga ikhoboka losiba. Ndibhala ngobumnyama iindaba eziqulethe ukuphila ukuphuma kwelanga. Ndiyimfezeko yendalo kaQamata, ndilibhongo neqhayiya lwezam izinyanya. Ndibubukrakra bencindi yekhala kodwa inyule yakhe intliziyo ubukho bam yimpilo. Ndingamanzi engxengxasa xa nomphefumlo mna ndikho. Ndikwanguwo nomlilo umlingo ndisisilingo kuba uhili ndimsiphula nengcamba ndililo mna yilo ngolwam usiba ndiliciko. Ndingudala ingxabano ndixabanisa isazela nengcinga kusheke kusopha intliziyo. Ndikukukhanya nokukhazimla kweenkanyezi nenyanga yakusithela phesheya kwentaba imitha yelanga. Eyam imibongo ndivuka naye emathongweni ngomsobomvu ndenje njalo kutyatyadula nishicilele eqweqweni.